Witam serdecznie na kanale. Dzisiaj będziemy robić taki szybki unboxing oraz dołożymy pamięć do laptopa. 16 GB DDR5. Laptop właśnie współpracuje z pamięcią DDR5. Jest to Lenovo ThinkPad E16 Gen 3. Core 7 na pokładzie Ultra i otwieramy. Złącza. Laptop uruchomiony, w związku z tym można go spokojnie wyłączać i montować dodatkową pamięć. Mamy wnętrze laptopa, pamięć ukryta tutaj pod taką naklejką, ale jest wolne miejsce. Ta pamięć, która jest w laptopie, to 16 GB. To, co jest interesujące w tym laptopie, to oprócz tego, że posiadał on wolny slot na dodatkową pamięć DDR5, posiada dysk M2, taki ten w mniejszej wersji, ale również z tego, co widzę, jest tutaj możliwość zamontowania drugiego dysku M2 już w standardowej, tej takiej bardzo popularnej wersji w rozmiarze 2280. Laptop się włączył.
Warto w związku z tym teraz sprawdzić, ile on ma pamięci. Widzimy, że ma 32 GB, 5600 taktowanie. Jeszcze taki mały luk tutaj na koniec filmu na baterię i na wnętrze laptopa. Dziękuję, to wszystko na dzisiaj. Zachęcam do tego, by wyczekiwać następnego filmu. Mam nadzieję, że będzie interesujący dla Was. Zachęcam do subskrybowania. Pozdrawiam i do zobaczenia.